Bismillahir Rahmanir Rahim. Bul boro solo bekkún ore bottor bottor wada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aca gorí mori bekkún bála asó buli. Añára yián tu uggwá mori zab. Añí onor kilibore icára di de, óbai kissú ezafa, one hoiyé de hotá yián ekkán wada goríbolla. One ete goríbolla no óibo, sai abbar ulta buziba. One hoiyé de hotá yián uore añí razi, añí muwafek. Ekkana wada gorí diri onor hotá tiba. One hoiyé de yián de bilkul sóiyi hotá, yián maze añí muwafek, añí yián razi así. Ere hotá óilde murubbi sáb. One hoódde zinis factory. Tuáñra factory toiyar goríbolla kucíc goró, ar zonottú magi loiyóre kamiyab ói no faribá, nize maze zinis ín toiyar gorí fara foribó. Tóile tuáñra kamiyab ói faribá de. Hotá yián bilkul sóiyi hotá. Bilkul sóiyi hotá. Ekkán, arekkán de, zine ektelaf gorér, tuáñra ítarare ektelafor hotá no hoiyó, ettefakor hotá hoó. Yiáno sóiyi. Añí ei di part or uore onlin mocuwara goríbolla saidde. Ekkán de ektelaf zará gorér, ítarare ettefakor tú dawot do. Yiáno bilkul sóiyi. Ar factory nize baze goró. Masalan dilo duwa, maigga ucúl loiyóre boiddaili no goijjó, maigga ucúl loiyóre boiddaili nái. Nize baze boiddaili, mane ucúl toiyar gorí zana foribó. Hotá yiáno sóiyi. Añí ei din yián, ei diyan part loiyóre onlin dui sair hotá hoibolla saidde bái, naraz no óiyo. Koilácór maze ektelaf goró iya. Borma hókumot azad óiye lóti zeduggún Rohingyar hátiyar dóijje tonzim ókkol asé, ítara bekkúnor fúañti ektelaf gorí ókkol accíl. One yá óite, Zafor Kawal óite cúru gorí aijja foijjonto, Háfez Atabullah foijjonto. Zedún ektelaf goijjé, hátiyar dóijje de Rohingya hókolla buliyóre híinolla zine ektelaf goijjé. Hítarar loiyóre ektelaf goijjé de hítara sóiyi gurúfor fúañti léththo goijjé de hozon asé? Hé hoó zai. Tuáñre Allaye hedayet gorouk, hedayet goríyore íba sóir uore aiccé de hozon asé? Bolke ebbe ekzon tó dehái no faribá. Añí onore dehái ditam né. Mani, sóiyi gurúfottú, hók gurúfottú divide óiyore de asé, ítara ektelaf gorí siri goi de, zuda goi de nila asé de. Zeén añárar Allah yarham Bi Zafor sáb. Bi Zafor sábe goijjíl de zibá plan loi gorí accíl, zibá plan program banai Rohingyalla. Etodin Rohingya rasta ówa no foitto. Duniyai rasta ówa no foitto. Buijjó né? Híbare dóriyore de asé, hé deikkó onora, hé kúb goríyore, háin ókkole ki goijjé. Te manúic ín ki Bi Zaforor fúañti no accíl de né? Accíl. Bi Zafor balke aró zimmadar bútore accíl. Te ítarare Allaye hedayet gorouk hoilé, murubbi sáb. Hítara hókkor fúañti juri accíl de manúic, Bi Zaforor dhenat banat, hítara dóri Bi Zaforore kúb gorí félaiye. Foila cúrur ektelaf saiyé. Ektelaf hone goré saiyé. Hítarare zodi Allaye hedayet gorouk hoilé tuñí añí mana faijjum né? Kiyólla hítara nize baze buzó óiye. Maincóre buzar de manúic kudin añára, añí de hítarare mana faijjum né? Hítarare Allaye hedayet gorouk hoilé hítara ki hoó foredde? Allaye, Allah ki hoitam, añár tar hoibolla ar kissú nai, one yián loi buzi faro. Ekkán, ebbe ahérit ere, Ataullar fúañti, ki nam de ítarar nam? To nam hoór giya. Abu Anis Cam, Abu Anis Cam hoódde manúic ín, añárar Háfez Ataullar de asé, dhenat banat accíl de no né? Ahérit ítara ki Ataullar loi juri ham goijjé, naki Ataullar de asé tobah de borbad goijjé, héttu de asé Ataullar tu de asé ítara beimani gorí, munafiki gorí, tara neeliyóre de asé ki goijjé, Ataullar aijja foijjonto só. Íba Rohingya hókkor jamat. Bolke Háfez Ataullar loi ítara beimani goijjé de no, fura Rohingya koum loi munafiki beimani goijjé de. Ítarar zodi ona dai, Allaye hedayet gorouk hoilé, abar yián ki hoitam ar, ar to yiánor job nai, yiánor job no diyo. Ekkán hotá, ektelafor hotá dehálaim de onore yián. Ektelaf no gorí ere tarare ektelaf goré de tarare dawot do, en hoódde hotá yián loi hobor diya. Aijja foijjonto ektelaf zará gorér, ítarare dawot diyóre sóir uore aní faijjé de hozon asé? Bolke ettefak óiye de tuddú aró divide ói zar goi de. Iín añí onore dehái di ekkán. Dusra nombor hotá, ar ekkán clip asé. Dusra nombor hotá óiye de, one hoódde factory. Factory nizottú táka foribó. Accá, añí onore dehái ditam né. One deikkó. Háfez Ataullah sábe zero point or maze factory no goré. Hé hoó sai. Yar age eduggún Rohingyar mani hátiyar dóijje tonzim ókkol guzori giyé, honikka endilla factory dehái faijjé né, gorí faijjé né, uggwá undur holodde banai no fare. Háfez Ataullah sábe zero point or maze ki goijjé? Factory no goré ze, hé hoó sai. Onor factory hoiyar, hoirar hoi diya. Tóile hé uggwá no deikkó. Háfez Ataullah sáb to aró endilla táit no fare. Zibáye uggwá gorí faijjé, híba doccúa gorí fare. Hotá buijjó né ze? Factory hotá hoódde tola hoóidde. Ei ehón zibá group Arkanor zominor mazé asé, en no buijjó de, ítara honó ham no zane fán la moidanor mutallek ki ki gorá foré de, ki ki gorá foré de, ki ki gorá no foré de, zinis ín taráttu bekkún asé. Ibá agor unor dóilla no. Ende ho bosór bade asé nize baze boro dola hori zagói, mane héilla hori zagói de party ibá no. Mane gom gorí añí hoidde naraz no óiyo, onor hotá loi añí hoidde. Factory tará nize baze gorí zane, tará nize toiyar gorí zane hín. Buijjó né? Factory uggúa dekí diya. Zero point or ibá. Zibáre asé, one homan, hedayotor dawot do. Allaye tarare hedayot goró hén hoó. Dinor hedayot dawot dile híine goráiye de. Dekó de no né? Hone hone goráiye añára, zero point ore de asé operation goijjé de hoiyé hone hoilde inte fura duniyai fúinne, Rohingya ine fura duniyai fúinne. Ibá hon no só, zero point ore Rohingyare taba goijjé de. Buijjó né? Híinore Allaye hedayot goríbo no bái. Hatta aijja foijjonto tará plan gora fúnde asó. Híinore zodi Allaye hedayot goró hén hoilé híinore Allaye hedayot goríbo na. Zalem ókkolore Allaye hedayot no goré. Híin zalem. Hotá buijjó né? E házar moto hoi faribá. Onor hotár maze añí yó muwafek, lekin dekí de, fúni aiccí de, dekí aiccí de, sóge nize baze, híyan loi hoidde, inore hono din ettefak aní no faribá. Hín ettefak óiya manúic, héttu beimani munafiki gorí gorí, ta aleki goi de, Mir Jaforor hín tulite sai yó ne. Mir Jaforor hín tulite sai yó. Mir Jaforor ki accíl manúic hín? Mastor Nur Islam, Daktor Yunus sáb, itara Mir Jaforor ki accíl? Denot banat accíl de no ne? Mir Jaforore tofat de borot hone goijjé, mana Mir Jaforore goijjé na, fura koumore Mir Jafor hoói giyé to, koum 100 bosór tolat giyé goi. Óiye na borabor. Hín híbar buhun bútore accíl manúic. Manúic híne aijja aiyóre ki gorá dóijje? Rohingyar hókkor joma diba fura koum tuille, híbar loi yó de plan uba. Zen tará yar age Mir Jafor loi goijjé, Rohingyare tofat de borbat gorí diyé. Ehóno plan iba mecce de no, gorot de no, ehón de no. Zero point or maze factory re, itarar factory tobá de borabor dibá hon no. One factory hotá hoirar hoi diba. Ó bái, ehón zenne asé, masha o murubbi sáb. Moidanor maze tonzim asé, itarattu factory asé, itarattu sazamanai asé, bekkún asé. Onottu dañte kessú diya no fore, one hotá añára eddur dur gorí ki gorí fari? Hé, yián golot hotá. Meye, tohón añí hoó de ibá maze, hár mikká manúic lage. Ar jihad hoó de zinis yián maze, bana moidanor maze hátiyar dóri jihad goré de yián, yián jihad. Zubane hoó de íbaró jihad. Dile mani modot goré de híba yiáno jihad. Tuñí ehór hotá hoibá de ítarar uzu yiáno tuáñlla jihad. Allah, Allah, giyar uore buijjó lo. Añí dulla mano zani ziya, one hotá ekkán hoi duwa. Ziyán hotá, one añí point tuli ore onore juwab didde yián. One añí hoi de hotá one gom gorí báfiso. Ek nombor de, dine divide gorer, dine ektelaf gorer, hínore hedayot magibolla hoó de, hedayot ítarare honodin Allaye no goribo, añár zana mozin. Añí dehái diyí onore só. Ín tobá de borbat goijjé. Atta foijjonto, aijja foijjonto gorá asé, Abu Anis tarar horkot só tuñí. Ítara neiliyore, añárar Hafez Ataullah sábe ki goijjé, ki gorer, atta foijjonto só. Ar factory, factory, zero point or maze factory, one dai fura duniyai dekké. Factory tobá goijjé, añára factory, añárattu ehón factory asé, alhamdulillah. Añára duniyar hukumottú táiyo ham gorí fari, alhamdulillah, ehón. Ibá zomana goríba no. Onolla ale, on hoçé hoi no fari, lekin onolla ale, ya, ek maze fúañti boiyóre hotá hoi fari, ín Allar niyamot. Ehón technology zomana, héçe moidanot táa no fore. Murubbi sáb moidanot táa no fore. Eddur duniyar hukumot táki udda moidanot ham gorí fare. Huzur buijjó né, naraz no óiyo. Añí onor hotá loi hoi dibo. Factory asé añárattu, bekkún asé, alhamdulillah. Ettefak ói dini kafi. Ar munafek ókkolor ettefak goríyore sóiyi hamoré de asé batin goríbo añára no sai. ENI News hoiyóre uggúa Borma zubanor media, media ttu ekkán hóbor publish goijjé, ziyán mui Israel diyum eriya. Ete hotá to beci hoiyé, añí baiththa gorí dui sair hotá hoi, halotor uore mor báiye ziyán añárattu fúna fore, yían eriya. Eçé foila uggúa zibá interview dibo, híba yó de Arkanor mutallek hotá hoiyé, Magwagir mutallek hotá hoiyé dibo. Hín añárattu dur fúna no forer. Dusara uggúa diba, dola bazu loi ere de asé interview diye, íbar nam óiye de Kumiyo Jo. Kumiyo Joye hás gorí Rohingya, ARSA, en hoiyóre zibá hotá hoiyé, ín tohón tohón buzíba. Kumiyo Joye hoódde hondilla, Arkanor mosala Mog bagi loi ziín Rohingya, ARSA hoódde ín loi de asé mosala ókkol óiye, jinis ínoré de asé, Tamain Jong. Tamain Jong hál gora foribó. Tamain Jong mani story loi ere de asé, story saiyóre, ítarar story saiyóre mamala ínoré hál gora foribó. Saiyó ya. Historically mamala ínoré hál gora foribó. Rohingya, ARSA ziín de asé, Mog bagi loi ere de asé, tará mukabela gorer. Ar noile Mog bagi ókkole ínoré de asé kobza gorí no faribó. Ínor eçe hókumot gorí no faribó. Ítarar mosala ínoré zodi tuáñra boiyóre hál no goró dóile, aró historically, tarik saiyóre, ítarar mosala ínoré Tamain Jong, ínoré hál gora foribó, zodi no goró dóile, zodi no goró dóile, mamala yían hál óibar nái. Hotá buijjó né? Tóile ebara yó mor báiyain, añárar Rohingya zubanor maze ekkán hotá hoó de, horkote borkot. Hotá yían Arbite hoó, haraka fi baraka. Hárkot goille borkot óde. Ó Ruáingga ókkol, ó Ruáingga ókkol, aijjó buzá, hotá buzá no óiye. Añárar Rohingya Salvation Army ye Mog bagir loi maramari gorédde etolla hotá iín uçí aiyér de, yar age honó fúnila né? Yá ki hóbor fúno? Muúmmi kese aró fúniba. Rohingyar mosola yián, Arkanor mosola yián, Mog bagi ókkole honódin ó ítara kobza gorí raikí no faribó, kobza gorí no faribó. Eçé hókumot banai no faribó. Illa Rohingya hoóde koum híbare, ARSA hoóde jamaat híbare, hé, íbar loi, tarár loi historically, the main zone, mani tarik saiyóre, tarik loiyóre, mani tarik loiyóre mosola yián, ítarar mosola yián hál gora foribó. Zodi no goró de óile Arkanor mosola yián hál gorí no faribá. E direct hoi diyé. Koumiyó zohó dibe, direct hoi diyé. Toi ehón abas ki neille só. Muúmmi ki aró fúniba. Etolla hoóidde, haraka fi baraka. Hórkot goille borkot, mor báiyain. ARSA ye hórkot gorédde, e borkot iín ói aiyér diya. Zodi muúmmi ki aró hórkot goré de óile, incállah, biiznillah, ítara banaiya zubane hoódde na, boibólla yó mojbur óibo, boibólla yó mojbur óibo. Ki hoóde Rohingya zubanor maze, mairore búte dóra. Zettór boli óibo goi, kolmar uottú kessú nái. Buijjó né? Kolmar uottú kessú nái. Rohingyar fúañti Allah asé, incállah, biiznillah. Añárar hók jamator fúañti Allah asé. Añára Allar modot loiyóre hár ham gorí zaiyum de. Buijjó né mor báiyain? Añárare Allaye modot goríbo de yíanor uore ekin biccác, Allaye añárare zitaibó de yíanor uore ekin biccác. Añára hókkor sáñte, añára hókkolla bóli lorir de. Añára muúmikka goijjé de yíattún aró hórkot, incállah, Allaye goríbolla toufik ata gorí do. Allaye añárar hókkor jamaatore hefazot goró. Ze zendilla hoibó hoók goi, ze zendilla goríbo gorók goi. Lekin añára Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre hórkot goijjúm, añárar hókkolla, añára gulamittu azad óibolla, fura Rohingya koum. Incállah, biiznillah, Allah yían añárare, yíanor maze añárare Allaye kamiyab goráibo. Yíanor uore ekin biccác añára rakím, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.